Halo, berjumpa lagi dengan Dr. Erwin. Di video kali ini saya ingin membicarakan tentang batuk. Jadi pasti semuanya pernah yang mengalami yang namanya batuk. Nah, tentu kita tahunya mungkin hanya dua ya. Batuknya batuk kering atau mungkin batuk berdahak. Dan kita juga sudah tahu obatnya, obat batuk antitusif dan obat batuk ekspektoran atau untuk mengeluarkan dahak. Nah, sering kali kita sudah beli obat, bahkan kita batuk ya, dikasih obat antitusif, kok tidak sembuh-sembuh, juga batuk berdahak, diobati ekspektoran, kok juga tidak sembuh-sembuh. Nah, kira-kira kenapa sudah habis sebotol kok tidak sembuh? Nah, tentu kita harus tahu bahwa batuk itu sendiri adalah bukan suatu penyakit, tapi merupakan suatu gejala. Nah, kita bisa katakan bahwa batuk itu sendiri adalah suatu refleks ya. Jadi adanya refleks di daerah tenggorokan karena adanya suatu stimulus atau rangsangan. Nah, apa saja kira-kira rangsangan itu ya. Jadi batuk kita itu bisa disebabkan oleh bermacam hal seperti infeksi ya. Nah, mungkin kita salah makan makanan kotor ya. Mungkin kita bisa sakit tenggorokan kemudian kita batuk ya. Nah, itu seperti infeksi ya. Infeksi sendiri bisa ada dua, mungkin yang akut dan yang kronis. Dari infeksi sendiri kita yang kronis seperti mungkin penyakit paru-paru tahunan ya, mungkin seperti TBC dan lain-lain ya. Dan kemudian mungkin saja bisa seperti kita mempunyai alergi ya, entah itu dari makanan, dari udara. Jadi alerginya itu sendiri merangsang tenggorokan kita ya. Jadi untuk penyakit alergi sendiri macam-macam ya. Bisa saja dari hidung kita alergi atau mungkin seperti asma. Asma sendiri juga merangsang batuk. Itu karena faktor alerginya. Nah, yang ketiga mungkin faktor rangsangan yang lain seperti rangsangan kimia misalkan. Apa rangsangan kimia? Bisa saja mungkin dari asam lambung kita ya. Jadi mungkin kita asam lambungnya sering naik sini, mungkin salah makan, minuman bersoda, sehingga asam lambung naik sampai tenggorokan. Nah, ini merangsang, istilahnya merusak juga ya. Juga rangsangan kimia lain mungkin seperti bau-bauan ya, mungkin bau parfum ya, ada yang tidak tahan bau parfum, atau mungkin asap rokok juga, atau mungkin kita sering pergi ke mall mungkin ya, di pusat perbelanjaannya ada campur bau macam-macam, bau ikan, bau kardus ya, bau plastik. Nah, terkadang kita juga bisa batuk di situ ya. Jadi itu ada seperti namanya rangsangan, mungkin rangsangan bau-bauan ya, rangsangan kimia. Ya, mungkin juga ada yang tidak tahan sama dingin, jadi cuaca, atau juga tidak tahan dinginnya AC, bisa menyebabkan batuk juga. Nah, mungkin selain itu faktor lain lagi mungkin bisa saja batuk karena otot dan saraf ya. Jadi ini ada kasusnya. Nah, jadi istilahnya tuh seperti mungkin kecedet ya, daerah punggung atau leher. Nah, setelah angkat-angkat tetap gimana, atau mungkin juga karena batuk yang sudah terlalu lama juga. Nah, sembuh dengan dipijat, bukan dengan obat-obatan, itu juga ada. Jadi mungkin uratnya salah, jadi merangsang juga ya, merangsang apa? Otot-otot di leher juga otot di dada ya. Setelah dipijat, di pelemasan semua, pelemasan otot, batuknya berkurang banyak sekali ya. Selain itu mungkin dari infeksi sudah, alergi sudah, salah otot mungkin juga bisa dari faktor pikiran juga ya. Mungkin ada orang yang cenderung cemas, gelisah, mungkin mau ujian, cemasnya keluar, batuknya juga keluar. Nah, mungkin cemasnya sendiri juga mempengaruhi faktor mungkin asam lambungnya sendiri. Jadi asam lambungnya dari stres, asam lambung naik, seperti mau mual juga ya. Nah, itu kena rangsangan kimia lagi ya. Jadi seperti lingkaran setan, jadi mutar terus ya. Nah, jadi batuk itu terangsang oleh banyak faktor ya. Mungkin dengan tahu penyebab-penyebab ini kita bisa mengerti, oh kira-kira sumbernya di mana sumber batuk saya ini. Apakah murni saya cuma batuk kering saja atau cuma batuk berdahak saja? Nah, pasti ada penyebabnya, harus dicari. Tidak sekedar untuk meredam batuknya itu sendiri.
Nah, kemudian mungkin ada tips yang lain, seandainya Anda mungkin batuk berdahak, tetapi mungkin dahaknya hanya sedikit sekali. Nah, mungkin kalau saya sarankan tidak meminum obat-obatan, obat batuk ekspektoran, karena cenderung akan lebih ngikil. Mungkin kalau batuknya dahaknya cuma sedikit, lebih baik bisa dicoba Anda memakai obat antitusif terlebih dahulu. Ya, sekian video kali ini. Semoga terbantu dengan penjelasan saya tadi. Sekian, terima kasih.